Alors bonsoir à tout le monde, hein. Et donc ce live du coup, il sera divisé en 2 parties comme je l'ai dit. La première partie, on va react au nouveau Xbox développeur direct, donc Xbox Showcase, qui va en gros consister à du coup annoncer de nouveaux jeux qui sortiront du coup cette année normalement, dont le jeu Fable, qui est un jeu du coup d'une licence assez culte qui date, hein. C'est un jeu du coup un peu fantasy, comédie, un peu à la Donjons et Dragons, Seigneur des Anneaux, mais très parodique. Voilà, donc open world, assez joli et tout, qui sort normalement cette année. On aura aussi Forza Horizon 6, qui est du coup un nouveau jeu, Forza, donc de voiture, et qui se déroule au Japon. Du coup, j'ai très très hâte. Et on aura aussi en troisième Beast of Reincarnation, je crois que c'est ça le nom, qui est du coup le nouveau jeu du studio Game Freak, qui a fait les jeux Pokémon. Et du coup, c'est assez intriguant de voir ce qu'ils vont faire chez Xbox, parce qu'ils ont toujours fait des jeux chez Nintendo. Et là, de les voir passer chez Xbox, ça va être assez intéressant. Donc voilà, voilà. Et c'est vrai que c'est les 25 ans d'Xbox, la vache, déjà. C'est pas ouf Xbox en ce moment, mais c'est ok. Alors, normalement, c'est en français. Enfin, je crois. Ok, donc ouais, tous les jeux, du coup, seront dispo sur l'Xbox Game Pass Day One, à 30 € par mois. Euh, Et aussi, du coup, le Xbox Play Anywhere. Enjoy the show. J'espère que le son est bon d'ailleurs. Peggy 18. Là, ouais, j'avoue, je me demande, Fable, il sera quoi? Peggy 18 ou Peggy 16? Vu du coup le numéro, enfin l'âge, je me dis que ça va être Peggy 18. Coucou, coucou tout le monde. Hmm. On commence 2026, hein. En espérant que ce soit une meilleure année pour Xbox que l'année dernière, quoi. C'est vrai que 2025, c'était un peu la hesse chez Xbox, hein. Entre tous les studios qui ont fermé, l'augmentation des prix du Game Pass et de la console, le nombre de consoles qui se vendent pas du tout, tous les jeux qui ont... le peu de jeux qui sont sortis. Et les seuls jeux qui sont sortis, c'était au tout début de l'année, c'était Clear Up. C'est même pas eux en plus, c'est juste des éditeurs, quoi. Et ouais, du coup Xbox est en train petit à petit de se transformer un peu en un éditeur, quoi, plus qu'en un constructeur. Ce qui est un peu dommage d'ailleurs. Parce que il faut de la concurrence pour PlayStation en fait, y'a pas le choix. Sinon, si PlayStation reste en... I'm not sure what to do with my hands. Ouais, c'est en français. C'est censé être en français, il me semble. Ah ouais, il y a écrit que c'est en français. Peut-être qu'il faut que j'active le sous-titre. On va voir. Moi, si tout est bon, hein, le son, l'image, tout ça. On commence du coup forcément avec le studio Playground Games, qui développe les deux jeux, qui développe Forza et Fable en même temps. Ce qui est... Welcome to this world first look Ah, at voilà, Forza Horizon 6. I'm Torben Ehlert, Et donc on design commence avec director Forza of du coup. Forza Horizon, and I can't wait to show you what the teams at Playground Games and Turn 10 have been working on. And I'm Don Arceta, art director for Forza Horizon. Premières images du coup. The Horizon Festival is a celebration of beautiful cars, hit music, and breathtaking locations around the world. And now we're taking you to the place we've wanted to visit for a very long time. Japan. Ouh, c'est beau. Ok. We designed a campaign that really focuses on your journey. You don't start as a superstar of a festival or a racing champion or even a rookie. Moi, c'est un peu ce que je kiffe Start avec du coup les out as Forza. just a tourist in Et Japan. Ubisoft ont un peu essayé de refaire la même Your chose avec The first Crew. goal is C'est que to c'est pas juste join des jeux de the voiture, Horizon genre de Festival course by classique. completing the Horizon C'est vraiment genre qualifiers. After un open that, world, quoi. you'll C'est vraiment, on peut rise explorer through ranks, l'intégralité du unlocking Japon, wristbands as you mais en complete voiture. races in faster, Et more ça, c'est ce qui a exciting toujours été le cars. plus kiffant dans les Forza. En plus, c'est magnifique graphiquement. At the end of each round, you must prove you're ready to move up. Même si là, pour by l'instant, on completing voit pas trop l'open world, on spectacular voit que events les to courses, unlock your les next circuits. wristband. These include Montrez-nous le monde, là. classic Horizon showcases and our new Horizon Rush events, where you show off your skills on thrilling obstacle courses, like this one at the docks in Tokyo City.
When you finally earn your gold wristband, you get access to Legend Island, an exclusive region of the world with unique events, tracks, and areas to explore, and that will be a true accomplishment. Throughout that journey, all of Japan outside the Horizon Festival is yours to explore at your own pace. So, let's talk about the location we've all been waiting for. Yes. Japan is the ideal location for our biggest, most exciting game yet. Full of beautiful landscapes and stunning contrasts of rural and urban, modern J'ai and l'impression qu'avec tous les traditional. derniers jeux qui se passent au Japon, j'ai l'impression This is our largest d'avoir map, exploré entièrement le full of Japon sans même y être allé, verticality, quoi. diverse biomes, Assassin's Creed Shadows, Ghost of and Yotei, et breathtaking maintenant driving Forza. experiences, elevated by Japan's Il unique y a le car délire des culture. saisons et tout en plus, bah, comme dans Shadows. So we knew from the start that we wanted to deliver the most compelling and authentic game possible. To help us create those experiences in-game, we sought out advice and insight from people who've lived with Japanese car culture their entire lives. As someone who grew up in Los Angeles and Tokyo, both cities known for car culture, I developed a passion for cars early. I've also worked extensively supporting creative collaborations between Japanese and Western video game studios. Over the course of production, I had many conversations with the team about the nuances and the details of Japanese culture and how to reflect these in Forza Horizon 6. Pour une fois, vraiment, les As Forza, an ça a toujours example, été magnifique. when we discussed naming cool. options for the player home at Tokyo Docks, we discussed the building number, picking 7 and 8 because those two numbers are considered fortunate in Japan. In fact, these numbers are also part of a well-known Japanese proverb, Nana Korobi Yaoki, which means never give up. When our team builds a Forza Horizon game, we focus on the essence of the place, what makes it special and unique. At the start of production, our team traveled to Japan to capture reference for everything. Time lapses of real Japanese skies, photogrammetry of trees and geology, scans of roads and buildings, and things as simple as water kick-up and the way fallen cherry blossoms respond to passing cars. From these references, we then work to capture the soul of those places, adapting it for Horizon's open-world gameplay. And since Japan is home to driving experiences unlike anywhere else, that process begins with the roads. Inspired by the C1 Loop, Ginkgo Avenue, and mountain passes, like Mount Haruna and Bandai Atsuma. Then we layer in the details around them, creating a world where every road leads to discovery. Je me demande à quel point la carte elle sera grande, genre est-ce que c'est vraiment tout le For Japon qu'on this pourra game, explorer we ou... built our biggest urban area yet. Ah, bah... Our Tokyo city is 5 times larger than anything we've designed before. Ok, donc on pourra au moins explorer Tokyo dans son intégralité, ça c'est Each cool. with a unique identity. We work to create a city where every road, every corner, and every shortcut is fun to drive and a delight to c'est cool. explore. Enfin, imagine un GTA au Japon, quoi. C'est tellement stylé. Seasonal change in Japan is dramatic, and these changes are widely celebrated Genre un truc in en local mode de... culture. Bah, Yakuza, ça We captured existe, that in the mais... game so that you'll see c'est pas those changes trop... reflected voilà, in the quoi. world around you Pas trop as you GTA, quoi. C'est explore. plus... That sense of exploration is at the heart of the game. Everything you find on your road trip in Japan Il y a un is jeu à la something for you GTA to au collect. Japon où on contrôle Cars, un membre du houses, Yakuza ou un truc comme ça, landmarks, c'est incroyable. mascots, and more, all tracked in your adventure journal. Un mélange de mafia, mais au Japon, quoi. Japan's car culture is one of the reasons we've been so excited for this location. And Forza Horizon 6 will feature more than 550 cars at launch. Those cars will have new body kits, new Forza Aero, and the ability to paint liveries on windows. We've also fully overhauled our roster to be better balanced across all performance classes, from D to our new top-end R-Class for track-focused cars. We've improved how each car is affected by the world. For example, with new cosmetic tyre wear, so each car responds authentically as you rack up the miles on those iconic Japanese roads. With more cars on day one than ever before, we've also created new ways to expand your car collection as you explore. Parked on driveways around the world, you'll encounter our new aftermarket cars. They're always bargains and include some extremely rare and unique cars to show off in your garage. We're not just bringing classic JDM to life,
but also showcasing some of the newest, most exciting cars in the world. And Forza Horizon 6 cover car is one of them. The GR GT is a race-derived road car that combines motorsport performance with road-going excellence. And our game is the ideal place to experience the most modern iteration of Kazoo Racing's relentless pursuit of Japanese engineering perfection. Our cars sound better than ever, with greater detail and remastered audio, all brought to life by new acoustic modeling technology, simulating the soundscape of the world. Évidemment, le son, c'est important, quoi. Dans ce genre de jeu. C'est trop Music is satisfaisant. a huge part of the Horizon Festival, La and musique, we're ouais. curating a diverse track list from around the world, including exciting Japanese artists, so you can choose your bah, en perfect même temps, logique, soundtrack, whether racing, cruising, or drifting. And to complement the visual contrast of our map, we've captured extensive field recordings across all 4 seasons in Japan, creating a rich and truly authentic world for you to experience. C'est super beau, quand même. In Forza Horizon 6, you'll have new ways to shape that world with features that let you make a life for yourself in Japan. Our new customizable garages are the perfect place to do that. You'll find one of these at every player house, big enough for multiple cars, where you can freely decorate the entire space. And when you're done, Si, donc you on can pourra avoir un invite peu your de friends over to garage see et what tout. you've built. Invite nos amis. But the ultimate place to express your creativity is the estate. This mountain valley starts off completely empty and overgrown, but once you pas qu'il y avait ça dans unlock les it, anciens you Forza. can build and decorate directly in the open world here. And anything you construct is permanent and visitable by your friends. Ok. Our teams are fully committed to Forza Horizon being the open world driving game for everyone. We'll be carrying forward all of our accessibility features from previous games. c'est cool. We'll also be adding in new options like proximity radar for competitive players and auto drive for players who want to lean back and appreciate the world in motion. Our major new accessibility feature is customizable high contrast mode, making the open world of Japan visually accessible to everyone, no matter how you and your friends C'est cool, hein, play. parce qu'il y a pas mal de You jeux can malheureusement customize Forza Horizon qui ont des 6 bêtes so you can d'options play d'accessibilité dans leur premier jeu, mais je sais pas pourquoi dans les derniers jeux ils ne world-renowned for reprennent its pas. car meets, like Daikoku, and inspired by these experiences, Forza Horizon 6 will include new open-world car meets. These are places where you can show off your cars and characters, download tunes and liveries, and even buy a copy of the cars you see. Then head out together to explore, where you'll find classic events like street races and our new Toge battles, iconic nighttime races down Japanese mountain passes. There's more to do in the open world than ever before, with new shared experiences like Horizon time attack circuits. These are seamlessly part of the open world, with no loads, no matchmaking, just a truly social experience with you, your friends, and the in-world leaderboard. Playing together is easier and more rewarding than ever. Forza fans are incredibly creative, making everything from liveries to race events and scenic locations to explore. To support your creativity, we've added the ability to start building from anywhere, as well as loads of other player-requested improvements, all of which are also available in the estate and the customizable garage. We also know you love to collaborate, so in Forza Horizon 6, we're making building fully multiplayer. In Horizon Collab, you and your friends can build anything you can imagine together. From everyone here at Playground Games and Turn 10 Studios, we hope you've enjoyed this first look at some of the new features déjà du coup la we've been date, plus working ou moins, on, la and that Belgique, you're as c'est excited le as 15 we mai. are for the game. Enfin, en tout cas, We'll be launching on le 19 Xbox and PC on the Ah, 19th of pas de May. PS5. If you're a Forza fan on PlayStation, we'll be welcoming you to Japan later ok, this plus year tard. when our PlayStation version is ready. Dommage ça. For now, Vraiment dommage. stay tuned for more updates about Je vais the pas vous game mentir, je vais pas non plus over acheter the une coming Xbox juste months. pour ça, And hein. thanks for joining us. We can't wait to see you in Forza Horizon 6 as we discover Japan together.
ok. Nice. Ah ouais, ok. Pas mal. Ok, donc on va faire des collabs avec des... Ouh, j'aime beaucoup l'affiche. Ouais. J'aime beaucoup l'affiche. 19 mai du coup, et plus tard sur PS. Ok, ok. Un peu dommage du coup, mais c'est ok. Ah ok, donc maintenant on va d'abord chez Game Freak avant d'aller sur Fable. Ok. Donc du coup Game Freak, hein, le studio japonais qui a fait les jeux Pokémon. Et du coup là, qui vont faire un premier jeu en dehors de chez Nintendo, ce qui est trop bizarre. Je sais pas comment ils ont réussi à avoir le studio Xbox. Mais on espère enfin avoir un jeu qui n'est pas buggé, hein. Qui n'est pas dégueulasse visuellement comme tous les Pokémon. ここは東京にあるゲームフリークのオフィスです。ビースト・オブ・リンカネーションはかつてない新しい体験を作り出すことに主眼を置いたゲームフリーク独自の取り組みギアプロジェクトから生まれた新しい挑戦です。これまでもポケットモンスターシリーズのほかソリティバ、ギガレッカーなどさまざまなオリジナルゲームタイトルを世に送り出し新しいアイデアや世界観の構築に挑戦しています。Ok, donc c'est un peu SF fantasy, quoi. 新しい体験ができるゲームです。遠い未来、文明崩壊後の汚れに侵食された日本、そして一人と一匹のアクション RPG というゲームプレイで構築されています。この美しくも過酷なビースト・オブ・リンカネーションの世界で皆さんにも臨場感あふれる冒険を味わっていただくことができればと心から願っています。Ça a l'air sympa en vrai. Quand tu sais que le studio qui a fait les jeux Pokémon derrière, c'est vrai que c'est... サウンドマネージャーを務めてきました。ただ新しいゲームに挑戦したいという強い衝動もずっとあったんです。Moi c'est cool qu'ils puissent faire autre chose quand même que Pokémon, parce que bon... Voilà quoi. Sur Nintendo, il les gardait un petit peu prisonniers. 最初は黙々とそのゲームである感覚を自分の心に問いかけることから始めていました。世界観もキャラクターもゲームデザインも決めずに、ただどんな感覚がいいんだろうと探っていました。そうしているうちにぬくもり、頼もしさ、そして寂しさが入り混じったような感覚が最もしっくりきたんです。自分の心に反応しました。隔離された主人公エマとこの世界を一緒に旅していくぬくもりのある相棒クーもその過程で生まれました。古島からビースト・オブ・リンカネーションのコンセプトを聞いてとても興味を惹かれ、すぐに参加しようと心に決めました。長年ゲームフリークではポケットモンスターシリーズを通じて生き物やパートナーを描いてまいりました。しかし今回のプロジェクトでは過酷な世界を相棒と共に旅をするという体験を目指しています。汚れと呼ばれる寄生植物が蔓延している世界がかつての文明の廃棄を覆い尽くすほどまでに植物が生い茂った過酷な環境となっており、ダイナミックな移動が要求されます。このような経緯で血を吐き自由に操ることのできる鶴のような神を生の能力にすることになり、プロトタイプも出来上がってきました。そしてそれがエマという人物のバックグラウンドとキャラクターデザインを形作っていったんです。C'est Avatar ça. これまでゲームフリークは動植物や自然と真摯に向き合ってきました。形状を自由に変えられて武器のように鋭くなりつつも美しい、そんな中核となるモチーフとして植物を選びました。ただ単に美しい植物を風景で表現するだけではなく、遊びにも植物を取り入れました。しっくりとくるモチーフを見出し、ゲームデザインとモチーフを紐付けることはポケットモンスターシリーズの開発を通じて培ってきた重要なステップです。モチーフが決まった段階でコンセプトアーティストの幸田一馬さんご協力のもと、この世界のビジュアルを形作っていくことにしました。エマとクーの姿を思い描いた時、自然に支配される世界の舞台として日本がぴったりだと考えました。日本の昔から続く山々に囲まれた自然豊かな風景と SF が入り混じった世界をエマとクーの歩く姿を自然にイメージできました。
さらに植物 Ça を m'a モ l'air チ très ーフとした narratif, 重要な存在として植物と動物が融合した生物でもある腐食体も出来上がっていきました。 Voici un peu 腐食体 Kena. のデザインは Le jeu 当時 Kena, 私 Bridge が of 注目 Spirits, していたデジタルアーティスト Ça, cette vibe-là の aussi. 森田裕樹さんにお願いすることにしました。世界の舞台を作ると同時にエマと空の物語を作り上げていきました。ストーリーの舞台は西暦4026年の日本です。はるか昔に発生した汚れという名の寄生植物の影響で人類の大半が消滅した後の世界です。エマは腐食体を狩り、その汚れを自分の体に封じ込めることができるという特別な能力を持っています。ただそれがゆえにエマは恐れられ、人々が住むコロニーから隔離され暮らしています。エマと彼女の相棒となる空は日本の東の地で出会います。その空の目的がこのゲームの謎の一つでもあります。名前は何だ？空だ。空から目を離 Esto さ yo ない。 solo. ああ、分かってる。封じ後エンバー、お前に輪廻の獣討伐の命を出す。都に迫る輪廻の獣を討伐するにはエマと空の力を強化していく必要があります。 C'est vrai そのため qu'ils に mettent こ beaucoup の plus 世 de 界に temps que 存 ce que 在 je する pensais 強 sur 力 ce な腐 jeu-là. 食体主を討伐し、 Bon, en その soi, ça a l'air 力 cool を en 取 soi, り込んでいくこと mais になります。 ouais. C'est vrai qu'il parle beaucoup de Beast of Reincarnation. 汚れを封じることができるエマにしかで Du きな coup, い je me dis que ça va 特別な sortir 役 cette 割 année です。 dans ce cas, parce 腐食体 que はこの世界の F の対象であり、 si vous en parlez autant pour au final nous dire que ça sort en 汚れに 2027, 寄生されて巨大化していった生物たちです。エマと空が戦う強力な敵です。腐食体は汚れを吐き、その巨体で世界を蹂躙していきました。腐食体の中でもひときわ大きい主と呼ばれる存在は植物を操り自身の支配地域に汚れの森を呼び出します。汚れの森に入ると周囲の環境がガラッと変わります。手強い腐食体が襲いかかりプレイヤーの行く手を阻むのです。そしてこの世界にはゴーレムというもう一つの勢力があります。ゴーレムは過酷な世界を生き残るためかつての人間が juste des animations qui ont l'air 機 un 械 petit の peu 体に rigides, 転 mais 送した sinon 姿です。 ça va. 2000年の間に凄まじい戦闘技術を身につけましたが一方で魂は劣化してしまっていて暴走しています。 Ok. エマと空はさまざまな人物と出 Les 会いま animations elles す。 font un petit peu trop 長い rigides. 旅をサ Ça ポー va. トする Y a ブ pire. ラッド、神楽であったり、あとはクナイというエマと同じように Encore une fois, ça 体を連 fait れた très 剣 bizarre de 士 se と dire も que c'est Game 巡 Freak り qui 合 est いま derrière. す。 Quoi. Alors après Pokémon, ils ont voulu faire ça. と Quoi. どめはきちんとさせる。エマとあ空は これも違う同じく汚れの力を宿していて互いにその力を影響させ合いながら戦います。例えばエマが敵の動きを見極め攻撃を受け流すと空に力がたまり開花技という強力な効果を持った技を発動できます。 La DA et tout, enfin, des menus et tout, ça fait très Final Fantasy. 開花技を放てばさらに On dirait la même police 選 d'écriture. 択肢に幅が広がります。例えばある開花技を使 D'ailleurs, う le と Final Fantasy, je エマは pourrais peut-être 彼 le 岸 faire 花の après 大輪を enfin, avant le prochain aussi. その大輪に En tout cas, genre 跳躍してle カブト割りを 7, 行うことができます。また c'est quoi les 別 noms の開花技を使えば Final Fantasy 敵を VII 縛り Remake et エマの Rebirth. 強力な Faudrait que je les fasse avant la 叩 partie き込む 3. ことができます。開花技の選択中は時間が Je trouve d'ailleurs ça toujours débile d'avoir divisé un remake d'un jeu en 3 jeux différents. Je trouve ça trop chelou, mais ス pourquoi キル pas. を磨くほどにエマと空の連携は研ぎ澄 Que ま je され changerais d'avis en y jouant, 互い mais に補い合う関係で2人は常につながっているんです。 Et エマと空 Kingdom に Hearts は aussi. それぞれスキ Avant ルツリー Kingdom が Hearts あり 4, j'aimerais bien me refaire エ les マが 3 行 premiers. 動すれば空に影響を与え空が行動すればエマに影響が与えられるようにしました。またエマと空の親密度が上昇するにつれて装備できるスキルも多くなります。様々なスキルを組み合わせることで独自のプレイスタイルを作っていくことができるんです。 Il parle beaucoup du jeu さ quand らに même. エマと空を結びつ C'est け que る vraiment, レイ il y a ス intérêt à ce qu'il sorte bientôt. Hein. エマが受け流しを行った際に発動する En vrai, c'est possible que ce soit un Shadow Drop en 重ね vrai. ていくこと J'y ai が pas あって pensé, mais より奥深い戦闘ができるようになってい il y a ま des す。 chances qu'il sorte genre là, aujourd'hui. 遠距離だけで戦う人もいれば Enfin, en vrai, je sais pas. ステレスだけで Je sais 戦 plus, il a été う annoncé 人も quand いますし
常にエマで戦闘を仕掛ける人もいれば、空を先行させて戦わせる人もいます。エマと空でどのような装備でどのような霊石と組み合わせて戦うのか、プレイヤーの皆さん次第です。皆さんがどんな意外な組み合わせを生み出すのか、今からとても楽しみです。遥か昔に汚れに追い尽くされた美しくも過酷な新たな世界。企画構想から6年間、私たちはこの世界に数えきれない秘密や奥深い魅力を散りばめることに全力を注いできました。 Ok, bon bah du coup il y a toutes les chances qu'ils sortent très bientôt alors. Si ça fait 6 ans qu'ils bossent dessus, ouais ouais. 全てのプレイヤーの皆さんにVente ビー que ス je ト・オ vois ブ・ de リン tout カ le ネー monde, ション ouais. の世界を体験していただける日が待ちきれません。本作は今年の夏、 Ok, cet été. Ouais bah voilà, il sort bientôt. PC、 Comme je t'ai dit aussi. そしてプレイステーショ Et ンでリリースさ PlayStation れ du ま coup, ouais. す。 Ça sort aussi sur PlayStation. さらにビースト・オブ・リンカネーションは発売初日から Xbox ゲームパスで Ouais, プ du レ coup イ il 可 sera 能で Day す。 One sur Game Pass. ぜひウィッシュリストにご登録くだ Et さ on い。 peut l'ajouter à notre ゲーム liste フ de リー souhaits ク dès に挑 maintenant. む Ok, 渾身の新作、どうぞご期待ください。 ok, cet été, à noter. En vrai, elle a l'air vraiment très cool. Ouais, peut-être le faire en live en vrai, on verra. Je crois que cet été c'est assez vide pour l'instant au niveau sortie. Surtout le début d'année et la fin d'année qui est blindé. Beast of Reincarnation. Summer, donc l'été 2026, sans date vraiment précise. Bon, ça va être vers juin-juillet. Ah, on va d'abord ok le jeu surprise. Ouais, du coup, ouais, c'est bien. Ça a l'air un peu en dôme le jeu en vrai. Oui. Oui. C'est vrai que ça a l'air assez classique, mais bon. Ça, par contre, je pense que ça peut être un jeu assez intéressant. Double Fine, c'est un studio Xbox qui fait un peu des jeux indés un peu uniques et tout. Oh, hello. Donc, I'm Tim Schafer, founder and studio head ouais. of Double Fine Productions. And this is Ça peut être Elizabeth plutôt Larkin, sympa. senior tools programmer and junior in-house ceramicist. At Double Fine, we try to take a little time every so often and create quick game prototypes. Anyone in the company can pitch a game idea, and we have a vote on which ones we want to try to make. We forget the projects we're currently working on, basically get Et lui, amnesia. je pense qu'il va And we sortir do this for aujourd'hui. 2 weeks. That's a fortnight. And we build a few of these experimental game prototypes. We call this process Amnesia Fortnight. We've had all sorts of great ideas come out of this process. It's just like this clay. With a little bit of pressure and creativity, something interesting is created that wasn't there before. Our next game came out of Amnesia Fortnight. It's all about encouraging you to create with others, and then use what you create to destroy each other. Ok. Pourquoi pas? C'est quoi le concept du jeu? Don't worry, it's easy to make a new pot if you're playing Kiln, our online multiplayer pottery party brawler. Tout ça pour un jeu multijoueur. Bon, heureusement qu'ils ont pas fini la conf avec ça, quoi. Oh, ça a l'air éclaté. Littéralement. We love to explore new Oh non, ils vont and pas en original parler pendant ideas 50 here at minutes non Double plus. Fine, alongside last year's Weird But Chill game Keeper, featuring surreal Ouais, ce and jeu, dreamlike il était sympa, exploration. celui-là. Kiln is the other Passe side de of ça that à coin, ça. bringing high energy, Ouais, littéralement. expressive multiplayer action. Oh. Un jeu de poterie multijoueur. You'll get a Sérieux. chance today to see how we're continuing to foster our spirit of creativity with this next game. Derek Brand spearheaded Non, this mais non, pitch, on veut and pas he's here savoir. today to talk about this fully realized Double Oh. Fine experience he's leading with his team. Kiln is a multiplayer party brawler, and it's just as much about the act of trading with your friends. A few moments later. Whichever pot you decide to create, whether you're a budding artist or a seasoned gamer, you'll be fulfilling your pottery power fantasies when Kiln launches in spring 2026 on Xbox, PlayStation, Et en plus, il sort and même PC. pas maintenant, donc tout This ça is pour qu'il just the sorte même pas beginning of the maintenant. pottery Mais ça y est, party, c'est bon. as we bring regular updates throughout the year with expanded decorations, new activities and game modes, and much more. Ah, mais du coup, il y a vraiment Creating is more peut-être fun des chances que together, Fable il and sorte we love aujourd'hui. your Hein. help sculpting this Non, bah, j'y crois experience. pas, j'y Be on crois the pas. lookout to throw down C'est très ouf, hein, fellow Double mais Fine j'y crois pas, non, fans j'avoue. and join the Double Fine Un Action gros jeu comme Insiders Fable, for an even earlier look and a chance me to donnerait play in qu'il les our sorte comme closed ça en beta plus en mois de very janvier. soon. You want me to say it 5 Si on aurait minutes? été. That's Si me. le live aurait eu lieu en. Okay,
This game is genre en called Kill, juin, un truc an comme ça. online multiplayer J'aurais peut-être dit ouais. online multiplayer Et party, là, on party va brawler, sortir un online gros jeu multiplayer open world party comme Fable, brawler attendu in a depuis des place. années. Okay, I can do it again. Online multiplayer Random, online multiplayer 22 party, janvier. party brawler. J'y It's crois getting pas better. Online multiplayer party, À part party si le jeu est brawler. nul du coup. Là, ça voudrait dire que Xbox n'a pas du tout confiance au jeu. Enfin, allez, let's go Fable. Et aussi développé du coup par ceux qui ont fait Forza du coup, jeu de voiture là du début. Alors, montrez-moi à quoi ça ressemble. Hi, welcome to Playground Games, where I'm thrilled to share our very first deep dive into a game we've been making here for a really, really long time. Très très longtemps. Fable. Playground Games is renowned for fun, immersive, On and peut créer visually notre stunning personnage. open-world Je crois que je viens de experiences. voir que Since 2010, c'est we've un been personnage developing différent the de Forza celui de- Horizon series right here in Royal Leamington Spa, a charming little town in the middle of England. Ok, donc As c'est un studio Horizon has anglais. grown, so have we. Over the past few years, we've built a new team to carry that reputation into a new genre that we are incredibly passionate Vraiment que ce soit about. juste le même personnage mais avec une coupe de cheveux Fable is différente. Playground's first j'ai l'impression qu'on peut customiser le open-world personnage. action RPG. Action RPG We open couldn't world. be more proud to be C'est pour ça qu'en fait ça carrying on the m'inquiète un work petit peu of the parce que passer d'un jeu de legendary voiture Lionhead à Studios, ça, the original creators très of the ambitieux quand même. franchise. And J'espère although qu'ils vont our réussir. game is a new beginning, I think what we're making is really faithful to the spirit of the classic Lionhead trilogy. Ouais, c'est vrai qu'en plus that ouais, we c'est même pas all eux love. le studio qui a fait les originaux, enfin les jeux At Fable the originaux heart qui of our datent game is a simple recurring des années question. 2000 je crois. What does it mean to you Ouais, ça fait un to bail be pour a le coup. hero? Our game is about choices and their consequences. Donc on aura un It's système de packed choix, with ok. action, drama, British humor, moral dilemmas, and quite a few chickens. All of this Okay. combines in a fairy tale which could only be Fable. Ok. In Bien de parler, mais classic montre-nous. Fable fashion, you begin the game as a child, Oh, growing ok. up in the sleepy rural village of Briar Hmm. Hill. It's here Briar that in Hill, a moment okay. of extreme danger, your heroic powers first emerge, and we discover that you are Albion's first hero in a generation. Ok, donc Albion, c'est la Not région long du coup de afterwards, Fable. disaster strikes. Les animations and sont the un people peu... of your village, including your Okay. beloved grandma, are turned to stone by a mysterious stranger. Ok. Suddenly alone in the world, you'll set off on an adventure which will change Albion forever. Venturing out into the world is a huge moment because this is Albion like you've never seen it before. Ok. Idyllic rolling hills, Bon, pour le coup, en vrai, graphiquement, ça m'étonne pas que ce soit forests. très beau. bustling villages, C'est ceux qui ont fait Forza. sleepy hamlets, La question maintenant, oversized c'est vegetable qu'est-ce qu'il y a à patches, faire dans l'open world en fait. and stunning Et si le monde vistas. il est vide, ça sert à rien quoi. And because our Albion is truly open world, for the first time, you'll be able to explore this rich and detailed world seamlessly, with the freedom to go where you want from early in the game. We can't wait Oh, it's to a début. welcome you back to Albion's iconic capital city, Bowerstone. Home to Fairfax Castle, the old clock tower, On dirait un peu Hogwarts and the Legacy, legendary Heroes Guild. genre l'esthétique. It's a huge city, full of contrasts, rich and poor, nobles and commoners, royalty and C'est cool hein, criminals. mais ça a You'll l'air très spend vite. plenty quoi. of time here during the game as you discover the secrets of the Heroes Guild and its reclusive guildmaster, Humphrey the Golden. In the north of Albion, you'll find mountains, craggy coastlines, Ok. spooky marshes, and the bleak, windswept city of Très joli, Bloodstone. c'est très joli. Après ça, Here, you'll meet the leaders Après, of two rival pas gangs, surprenant. vying for power, and uncover the secrets of the sinister but extremely well-organized Cult of Shadows. le nom Our tellement Albion cliché. is beautiful, handcrafted, and richly detailed. Ouf, ça rame. Ouf, ça rame. In Albion, Aye, aye, aye. heroes are special, different. They're stronger than regular people. They're more skillful, more J'ai un charismatic. peu peur de More l'optimisation. j'avoue. importantly, they're those rare humans who can harness and use magic in the world around them. They have the power to do what they want. And so do you. In our game, we want you to play as the hero you want to be. Ah, And that starts with being able to choose how Oui. your hero character looks. enfin. So, ok. in Fable, Ok, ok. you'll be able to pick from a range of different character heads and customize your clothing, hair,
Skin tone, On tattoos, peut and customiser le scars. personnage, c'est cool. So the hero you play represents you. Ok, voilà. Ça, But as well as your là, ça va appearance, rassurer you can plein be de the hero gens. you want to be through the way you play, through the skills and abilities you learn, and through the weapons you use. Just like the classic trilogy, heroes in our game Vraiment fight Hogwarts with a Legacy, hein. combination of strength, skill, and will. Seamlessly blending melee and ranged weapons with magical abilities gives us style-weaving combat, Ok. allowing you to show off your personal playstyle La caméra, elle est loin du personnage par contre. against single opponents and large groups of enemies alike. Melee is at the heart of our close quarters combat. You'll use light and heavy combos, often Okay, knocking enemies okay. off balance and executing stylish finishers. Swap to your ranged weapon to bypass enemy guard and deal with troublesome flying enemies. And of course, you'll be able to unleash your powerful spells to both manipulate and devastate your opponents. We're excited to be bringing back some fan-favorite adversaries for you to fight. Hobbs are back, as are ballerines, Okay. fellow folk, and trolls. And we're adding brand new enemies oui. too, like this fearsome cockatrice, a giant fire-breathing chicken. Each enemy family is different, with their own weaknesses to exploit and defenses to overcome. But with all the unique tools in your combat toolbox, J'espère que le how système you de combat defeat sera your pas trop enemies is up to you. But there's more to being a hero in Albion than fighting, so much more. When we talk to people about their favorite memories of the original games, so many of their stories were about the stuff you can do when you weren't just being a hero. Ouais, voilà, c'est The ça. normal, qu'il y a everyday à faire dans stuff l'open which world, en fait. happened when you interacted with the people of Albion. For me, what I remember most vividly are the inhabitants of Albion, and the things you can do with them, or to them. The crazy thing about the classic Fable games was that in the middle of a Oui, sprawling après, en effet, RPG was comment ça almost a s'appelle complete other game, where you could just mess around le with the showcase, villages and townsfolk. Ce And genre de we showcase built dure that généralement same 30-40 minutes. experience in the middle of our Mais game là, j'avoue qu'on est too. à un peu plus de 40 Buying a minutes. house, getting a job, Ah, je peux making acheter une some maison. money. Ok. Romancing a villager, getting Oh. married. Wesh. Ah ouais, kids. ah oui, ah oui. Fancy ok. a date? Très Perfect. RPG, You quoi. can get to know me better. Ah ouais, ok. Buying another house, Ok. Je pense Buying pas qu'ils iraient every jusque là. house in C'est cool ça. Ça c'est cool pour le coup, wesh. buying every business. Après, je sais pas in si Albion. à quel point ça Getting sera rich. genre développé. Marrying a bunch more Avoir people, des enfants, wesh. having a bunch more kids, J'ai l'impression que c'est ça. probably Parfois, les getting RPG forced comme ça. along the way for good measure. And this game within a game is unique to Fable. It's systemic, interconnected, and you'll see the ripple effects of the things you do everywhere you go. And all of this revolves around the people who live in Albion, who we call Ok, the là, ça living me donne vraiment envie population. là pour le coup, j'avoue. There are more than 1,000 of them, and every single one is unique. Each of them has a name, a role, a daily routine, and their own personality. You Le could truc qui follow m'inquiète any encore, one of them c'est le for a côté day technique. and just Ouais, ok, watch c'est them live très their beau, mais life. j'ai peur que le jeu soit grave buggé, genre. They'll get up, go to work, spend some leisure time on hobbies, then go home to bed. Le But what's jeu, even c'est cooler Fable. is that you can talk to every single C'est one un of tout them nouveau jeu in fully voiced open world conversations and RPG, interact with them in fantasy, loads of different ways. un peu Maybe the job they go un to is mélange de working for Hogwarts you Legacy because you hired them to work et in one of de your Shrek. businesses. Je pense que c'est le Hey. meilleur exemple. Genre Shrek. Working hard? En mode, c'est un How peu can I help fantasy, you, mais un boss? peu drôle, un peu comédie. Maybe the bed they sleep in is in a house you own because you're the landlord. Or maybe their bed is on the street because you evicted them. All right. Oh, it's you. You're awful. And all of the stuff you do affects what they think of you. You're a legend. Because Oui, mais everything you do ils builds étaient à your l'époque reputation. exclusives sur Xbox et PC, mais là, du coup, le nouveau, il va sortir sur toutes les consoles Morality has normalement. always been super important to Fable. That Ça fait des tension années qu'il est en between good développement. and evil underpinned all of the original games. On pourra du And coup apparemment morality is créer notre central propre to our game personnage, too. But we have a slightly different avoir take nos on it. propres choix, on va pouvoir avoir une vie, se marier, avoir des enfants, us, avoir une maison, morality d'après ce qu'ils isn't viennent de black montrer. and là. white. C'est assez There are lots impressionnant, of quoi. grey areas. C'est la première fois que je vois un And RPG faire ça. importantly, morality is Et on sort subjective. quand, bah je sais pas. On sait pas encore, ils vont le dire à la fin du coup. No two people see things exactly the same way. And that's how it works in our game too.
Everything you do earns you a reputation. Et donc il y a un système de réputation. And every person in Albion will have a different reaction to you as a result. Hello there. Yeah, we get it. You're rich. They'll remember things you did directly to them. Ouais, ça fait They'll plus, love ça fait plus you de 5 or ans hate même. you Ça for fait, the ouais, choices you make, and they will genre always 6-7 tell ans you qu'il a why. été annoncé, je crois. Although usually from a safe distance. Our game will never judge you, but the people of Albion will, loudly. Ça c'est cool ça. Genre chacun de nos Your choix et reputation is un created by impact the sur le monde choices autour de you nous, c'est make, vraiment trop cool. and you are going to make a lot of them. Big choices, little choices, moral choices, and some choices that will actually change the landscape of Albion for the rest of your game. Vraiment. We call this idea, your choices change the world. Let's give you an example. Early in the game, you'll meet a character named Dave, an egotistical gardener in a rural village who discovers a magical growth formula. He accidentally turns himself C'était le into a tout giant and premier becomes trailer, a je me big souviens. problem. It'll be your job to deal with him, and ultimately it will be your choice whether to kill him or to spare him. If you kill him, his giant corpse will lie on the farmland just outside of town for the rest of the game. Okay. And that is going to affect house prices. It will also affect what a lot of the villagers think about you. Especially Dave's sister. In Fable, Ça, c'est the choices you vraiment make trop will cool, ça. define you. What does being a hero mean to you? Ah non, là je suis très At hypé là Playground pour le Games, we've built a système de choix et pedigree tout, for j'aime beaucoup. beautiful, immersive, open world experiences. Après ils ont pas trop montré Yes, les they activités typically involve exactement. sports cars, but this is a passion project for all of us here. Every member of this team, which we've built from scratch, has two key things in common: a deep love for the franchise and a burning desire to bring it back. We're making this for Fable fans just like us, Dans but le suivre, also la to taille de introduce l'open Fable world. to gamers who've never played the series before. Ouais, ça c'est cool. It's ça, been c'est great logique. to finally tell you a little about the game we're making. There'll be much more to share as we get closer C'est to our quand? launch. Ok, donc c'est pas aujourd'hui qui I'm sort. excited to tell you today that Ah. Fable is coming to Xbox, PC, and PlayStation in autumn 2026. Automne, ça y est, frère. From all of us here. En même temps que GTA Thanks for 6, ça y est, watching. c'est bon, il va jamais sortir. Allez, il va pas sortir le jeu. C'est bon. Allez, fin d'histoire. Ça y est. Ils avaient déjà dit que le jeu devait sortir en automne 2025. Il a été reporté à 2026. Maintenant, ils disent automne 2026. Ouais. Je pense que le jeu... La hype, ils sont tout d'un coup. J'espère que c'est fini là, puisque, hein, ça y est.